Tujaguze, turye, tunywe kandi habwokuba obu turikuba turi owe nituba tutaine kyona ekirikusemerera okuba nikitukwata aha mukono. Nambere turikubariza omu kaire kanu, twine kuraaramu nkaitwe akasaara kakahemba akandi tukasobora kuba nitujaguza hamu na Tooro yoona ensi yaitu kandi ekiro eky'empango tukasobora kuba nitukuhikyaho na buli kantu koona akaba nikagenda omu maiso na muno muno aha mwanya nugwo gunu akaruziika akasozi habwokuba Rukirabasaija asiimire. Aha TV omu kaire kanu nkyaina minisita ow'ensonga eza ebya culture rundi eby'enzaarwa omu bukama obwa Tooro bwona, amasaza goona mwenda hoona nagamba kandi nibahuliriza kandi obwesige bakabumutamu na Rukirabasaija yabumutamu ngu amazima genyini omugurusi Kaserebe ensonga enu asemeriire kuba nagitwara omu maiso kurora obundi ensonga zinu zamanyibwa abaana abato, zamanyibwa abasigazi omu Burakaleju, zamanyibwa abagurusi ba Kirinju n'abandi okurora nigumaho. Aliyo nakyatutwara omu bimu hali ebyo ebiturukumanya rundi ebitutarukumanya na muno muno omu bwire nka bunu obw'empango kandi okuhikira kimu aha kiro eky'okumaliira nkyamwine kandi tinkabaire kuba nimulekera habwokuba bingi ebyarukuba natusomesa. Aboki, emboozi eyaawe terikuhwayo, baitu hati naninkusaba nti tutandikire hali henyini nambere twagarukira aho. Iwe otuheereze buli kimu kyona eky'okuhurra noyetaaga kusomesa ihanga omu kaire kanu. Kasumi kanu nitusobora kukumakuma habwokuba ekya byona muno nkugamba ngu abantu bakuru abakaikuru n'abagurusi okubasaba ngu ebintu binu ebi mulikumanya inywe nk'abakaikuru, inywe nk'abagurusi, okubimanyisa abaana n'okububegesa. Mutunge akasumi mwikarre n'abaana ha kyoto omu kairirizi, abaana mubasobororre abakama ba Kalema Tooro, abaana mubasobororre oburungi bw'obukama. Mubasobororre obujunanizibwa rundi oburungi bw'Omukama. Mubasobororre biki eby'abakama baizire nibakora ebirungi. Ahakuba hati kasumi kanu obu haroho entekaniza za gavumenti, abantu tibakumanya omugaso gw'Omukama, tibakumanya omugaso gw'Obukama. Abandi osanga nibekaguza baitu hati Omukama natugasa ki? Nangwa Omukama takora, akolerwa itwe abantu be. Nokirora obu? Kandi yes, hati orufumo nirugamba ngu Omukama ainura ebyahairwe. Kuri omukama yatwinura Tukora buri nitumuha turesire ainura. Webale hati nyenkya kugenda kwinura naja kwinura ente mwenda amasaza mwenda gona. Buri isaza nte. Nte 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 nomuraija abo babiri bujune bwanyu inywe murye ente yanyu kuhikya mugirye mugimazire timugisigaho hanu abasaija omukama aine eze ezirikumumara so nikugamba ngu abasaija omukama natererra abantu twengere kumanya n'okwega muno ebintu byaitu eby'enzaarwa, okugonza Obukama n'okugonza Omukama. Kandi omulingo nugwo gumu haroho okuraaliza. Okuraaliza rukira abasaija Omukama hati na muno muno emyenda ya Tooro. Emyenda ya Tooro. Rukira abasaija Omukama takukuha kaadi nangwa. Omukama taraaliza mpango. Mu nganda zoona eza Tooro araaliza oruganda oru. Rumu rwonka orw'abasiita nirwahandiikire invitation card nabamanyisa abasiita namanyisa omujaguzi ngu we ngu empanga eritoma 11 okwa mwenda namuhereza invitation ogu namuhandiikira omu butongore so hati obu arikwija omujaguzi nawe naranga mwamusunga kiki ngu nyizire nyowe omusiita omujaguzi no ngu ee baitu abantu boona abanyakusigaire enganda zoona ezatoora enganda za nyakaganda Ezo buri muntu weena w'obugabe kwija mu mpango kandi batakusabire kaadi. Obu orikuhika ha geeti, eky'amaani muno omuserukare naakucekinga bomu. Oizire n'ekiita boojo, oine omusyo, oine ekipanga, oine emundu. Obu oraaba oine emundu eri mu buryo, Oine icumu. Oine icumu. Icumu obu oraaba oriine riri mu buryo, oyetegeriize? So nikugamba ngu security wise just kukucekinga kurora. Baitu busaho kusaba kaadi ngu kaadi yawe eraha. Busaho muntu n'omu arikusaba kaadi ey'okukutaasya omu mpango. Oihireho baana ba VVVIP abo ndaruga aheeru, ndaruga nkaha, ndaruga oku, ndaruga oku. So obu arikuba aizire, bikira omusaija omukama amuraaliize, tikirimu sitaane, ogwo naija naataahamu naikarra omu kitiinisa kye. Baitu Abatooro, Abanyoro, abantu boona abanyakulima obukama bwa Tooro, Muli b'obugabe hati twine Abanyankole, Abakiga, Abanyarwanda, Abakonjo boona bari omu Bukama bwa Tooro. Inywena nimuraalizibwa kwija omu mpango hatariho invitation n'emwe. So nyenkya nitubatangiirira kutandika saaha ibiri za nyenkyakare emu kutandika kutaaha omu kikaari. Ekikaari kyona kikingwire. So nimutaaha mukagondeze, nohikayo notangatangana abakwikariza nibakuteeka omu mwanya gwawe. Obu barakugamba kunu otaijayo, otaija, guma. Kandi abaana bahara Obu oraaba ori mu nsonga zaawe ozimanyire, yaija oyerindire omu mwanya gumwe. Reka kutagatagiza kutagangana kugya oku kugya kunu. Nangwa naiwe omusaija obu oraaba orairege kubi, yaija werindire omu mwanya gwawe gumwe entebe yaawe, ikarra. Ahakuba eihangwe nirija kuba niriruga mu rugo niriija aha musanga. Kandi nigenda ndigarukayo. Nyenkya amakondere nigaana, ensikimbo nisikimba, abatimbo nibatimbura, so byona ekiro kya nyenkya twija kuba turi okujaguza kwonka n'okushemererwa. Kujaguza, okusemererwa nukwo twolekiize oku turumu omu kaire kanu. Abaingi nimuturora itwe tumazire kuba nitujwaririza n'abooki Tujwaririze kandi kandi kasinge turaremu. titwine bwire itwe hati Twija itwe kujuura busa turazamu. itwe ensonga nukwo tukuja kwirwaza tuti na nyenkya nukwo muraturora habwokuba Tooro nsi yaitu twine kugyegondezaamu kandi twine kusemererwa habw'okuba Mukama asiimire kandi nyenkya ayolekeriize okuba natwinura obu turaaba turi omu kiro ekikuru obu nitujaguza ekiro Kandi eky'empaho akwinura eya Boke. Rukira busaija obu amara kwinura aba ainwire byona, atuha obusinge, atuha oruzaaro, atuha emigisa, atuha orwezo, atuha buli kimu, akuha n'abakazi, akuha abasaija. Waaba ori ori omukazi tokabonaga musaija akwesengeriize nyenkya otuusa. Otyo niruka akasozi ka Ruziba. Nyowe manya nkadebera muzigati ya maama, manya nkadebera muzigati ya taata. Nyenkya Rukira bikihwa. abasaija agabira emigisa, nyenkya oisiima akasozi ka Ruziika, oija kutaaha n'owaawe. Aine obusobozi bwa abasaija nakuha n'otwara, nakuha n'otwara, nakuha n'otwara, origaruka osiime. Turi baawe nzaire, turi Bambuzirwe baawe amara, abasaija, turi baawe omusakaazi mbuzirwe atanaganjura, oruzaaro, turi baawe eiguru ryera. tuli baawe omusenda mainaro, Ii, ekiro ekya kyane. nyenkya otasigara muka, ekyamagero rundi ekyawe nosobora kugenda nakyo. Nakitunga akasumi ako. Habw'okutuhulikiriza oku nitumalirra. Okay, ningira turage kandi nyenkya tube tubalinzire mugabante ekingwire, oburahika bakutuma ki, okabona bakutalibaniza oinganainganize kurungi, kuri inywe nimugyeta gate, itwe hanu omu rurimi rw'ekikara nitugyeta bakutuma ki. Bakutuma ki? Ey'okubanza. Nanka iwe bakutumire ki? Ngu anyonzire ki ngu raba orundi ah nangwa garuka egi bagyeta bakutuma ki ey'okubanza twine bakutuma ki eyakabiri na bakutuma ki eyakasatu hati notaaha karuziika hati aho noba otahire so nikugamba ngu inywena tubarinzire abantu abanyakuli haihi haihi n'abanyakuli hara nosobora kuzinduka nosobora kurara omu muhanda noija nyenkya empango nogisanga tuli baawe nzaire tuli baawe wamara tuli baawe omusakaazi atanaganjura tuli baawe ebigere ebisaaga mu muhanda tuli baawe omwebingo. Ebigambo mwabihurira. Omusakaazi atalaganjura, omwebingwa, omwesenda mainaro kandi n'ebindi nyamwingi nibyo nyenkya orikujja kuba nohurira kandi amakundire nigaana, orunyege nirugenda omu maiso na ebindi ebirungi byona nobisanga omu kikaari aka Ruziika ekiro ekya nyenkya. Nyongera kuba ninkwijukya Abuki nk'oku yatugambira ngu ensonga ezirikuba nizikwatagana n'emigisa, ensonga ezirikuba nizikwatagana nyowe ebyange bikanga oruzaaro, baine endimi bakukozesa aheeru okwo ngu ogu entaama Entaama ekamuteera. Nangwa byona bisigaire aha kaso. Byona omushaija abisinzire byamaze omusenda mainaro. Byona bihweire. N'okuba otaine mugisa gw'okutunga sente, bizinesi zaawe zikarema, iwe otaaha butaaha mugabante kwija kuturuka kugarukayo nogenda n'ebyawe byona bihoire. Habwokuba itungo ryona n'amagezi n'obusinge, obwomeezi, buli kimu kyona kisibikirwe n'akasozi ka Ruziika. Buli kimu kyona kisibikirwe akasozi ka Ruziika. Ebi bigambo bya Aboki kandi minisita ow'ensonga ez'eby'enzaarwa omu Bukama bwa Tooro. Nitukwesiimisa Kandi nitukwongera okuba nitukugondeza obwomeezi burungi okurora omulimo ogu habwokuba nogukora nk'oku Rukirabasaija yagukukwasize. Nibanyeta Kasanga Clark niryo eryange. Ninsiima buri omwe orubaire naitwe aha TV West Live omu kaire kanu na nyamisana mbere tutandikiire. Ninyongera kuba ninkwijukya nti buli mukoro gwona ogurangenda omu maiso, buli kiraaba nikigenda omu maiso kandi akasozi ka Ruziika nitujja kuba nitukikuhikyaho kandi Omu Rungereza diguri 360 kuruga hati mpaka mbere emikorero erahwera kandi nimbasaba ahaiguru abaturindire nyabura inywe mutaruga aha TV West. Mugumeho ahabw'okuba ebingi bingi ebi turiyo nitubareetera kandi ahabwa TV West nibaija Kasana Clark omurundi ogundi ndi aha kasozi ka Ruziika kandi Twineho n'icumu Asafu. Asafu ogwo ari aha kamera. Twineho icumu General Bunyomweta General. Andrew Tushabe nawe ariho aha social media. Twine Owakabi David nawe ariho. Twine ondi ala kamera nibamweta MC Levi nawe aizire tumureetsire. Team Kotono Production twineyo Amon natweta yoona nitubasiima kandi nitubagondeza ebirungi byonka muraale n'obusinge itwe turiho okuba nitubaheereza nituraara mu nka itwe kiro kinu ataine mwana nahiika ibaale. Habwokuba Rukirabasaija asiimire kandi kurora natwinura ekiro ekya nyenkya. Aba TV West nitubasaba mugumeho kandi muraale n'obusinge ahangirize agutamba kituli kino birabe. Gorobye nzaire agorobye wamara.